genda. Kandi utenda ikitangaje, warabyinnye, warasirimbye, warafashe umwanya wawe wo gusenga, ndetse hari ibintu byinshi wagiye ureka ugasanga hari ibyo wasigaje, akubwira ati genda sinakumenye. Imana yarambwiye ngo abantu benshi ku munsi w'amateka bazisanga batarigeze bakorana, Imana itigeze bamenya kubera ibintu bagiye bakora bakinisha. Hari abantu dutekereza ko bazaba ariyo, usange baratakaye. Mwuka wera yambwiye ngo bamaso, pamaso, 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 utazabura babura baje, pamaso, utazabera babararara, selomele si contre de pamaso. Ngiye gusenga, pamaso wa murokore, wabere maso ubugingo bwawe. Kandi dore ikitangaje, iyo tuvuze ukuri tugira abantu bake, ariko ubu ngubu umuntu avuze ati ubonye igitangaza, wajya kubona ukabona abantu 200 baraforowinze. Ariko iyo bumvise umuntu atangiye kuvuga ukuri, mwaca mu bigondo agaca mu masaka, kuca bisi badashaka kubwirwa ukuri. Kubera iki? Mwabaye maso, mwaretse ibyaha. Yesu Kristo ashimwe cyane. Abari kunyumva, haleluya, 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 amen, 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 amen. Dogiteri wari kunyumva, abanza abandi basinziriye. Umuntu utari kunyumva, amen, turakurikiye. Amavuta. Iyo umukeneye Imana akwiriye kugira ibintu bitandukana nabyo. Niba ukeneye kugira ngo Yesu uzamubone, ukwiriye kugira ibintu ureka, ukwiye kubireka. Niba utaretse ibyo byaha bizakwica, bizakwica. Kandi Yesu naza azabwira ati genda sinigeze kumenya, genda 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 genda. Buriya niba ari ikintu kizambabaza, ni uko uzabona umuntu waba umuntu azaba ababaje rwose. Yarabwirijwe mu rusengero kuri platifomo ba Pastor Felicien, bakagenda bakashaka amayinite menshi, bakaza bakaraba bakubwiriza, ukazabwirwa ngo ngo genda sha. Ijambo rya mbere rizababaza umuntu ni iryo ngiryo. Mandi ko salabini draya zeferias, barokore mwe maso, mutazabwirwa ngo mva imbere sinigeze kumenya. Tuzabwirwa ibyo bintu pe maso. Timba satira gusenga, iyo bigeze 3 ndasenga. Umuntu wese umaze isaha yumva aya magambo, mbwirije isaha yose ndi gusobanura aya magambo, nabemereye ko buri munsi nzajya mfata isaha yo kubaha ijambo ry'Imana. Kaba wumvise ari hano utabaye maso, kaba wumvise ari warangaye, kaba wumvise ari wagenze nabi, kaba wumvise ari wakoze ibyaha, andika muri comment ngo Imana imbabarire. Mbere yawe izina ryawe handike ngo Imana imbabarire. Handika ijambo rimwe gusa ngo Imana imbabarire. Nimba waragenze nabi, nimba warakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, nimba warabeshye, nimba warasomanye, nimba warasambanye, nimba urya icyacumi, nimba ugira umururumba, nimba udasenga wirije ubusa, nimba utajya utanga, nimba utagira imbabazi, nimba utagira ubuntu, nimba utazi gushyigikira umurimo w'Imana, nimba utazi gukora imirimo myiza, nimba ibintu byose ubona by'ibyaha byawutengeje n'Imana, bwira Imana ngo nyeza. Imana ikubabarire uri kwaca bugufi imbere y'Imana.
mbere y'Imana nuca bugufi Imana yakugiye imbabazi. Wakira imbabazi z'Imana. Hakira imbabazi z'Imana. Oh. Ndirimbe igitero kimwe cy'indirimbo abandika muramusoje. Ijambo ryawe, ijambo imbere y'Imana uryandike ngo mbere y'Imana. Handika ijambo rimwe gusa imbere y'Imana. Wowe wabyanditse sawa. Utari bandika mwandika imbere yanyu ati Imana imbabarire. Imbabazi z'umukiza zamuzanye kuncungura, natabitswe n'ibyaha byanjye maze umwami arankiza. Nari mu isayo y'ibyaha aramfata arasayura, nari mu mwijima ukomeye none aramurikira. Natinze cyane kwitaba Yesu wampamagaraga, nyuma niringira ijambo rye Yesu ankuraho ibyaha. Nari mu isayo y'ibyaha aramfata aransayura, nari mu mwijima ukomeye none aramurikira. Ndagira ngo umuntu wese uri kunyumva ace bugufi imbere y'Imana dusenge. Mwami Yesu, Mwami w'imbaraga n'urukundo rwinshi, Imana y'ubushobozi, Imana y'amahirwe n'amasezerano, Imana yumva, Imana ikora, Imana isubiza. Buri muntu wese uciye bugufi imbere y'amaso yawe ndamusengeye muri kano kanya. Wese ubuzima bwe, ubuzima bw'abakobwa n'abagore, kandi buri wese uri imbere y'Imana akaba aciye bugufi ya wese, imbaraga z'Imana zigaragare ku buzima bwe. Urakoze kuri Imana mva gusenga, urakoze kuri Imana istabara, urakoze kuri Imana ibeshaho. Blaise flowers et trop des andes miniforme et chantre wezi praise over as a contraire. Urakoze kuri Imana ibabarira muri byose, mu izina rya Yesu Kristo, amen.